Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame kontseptsioonmudeli energiaarvutusega Revit tarkvaras. Eelmises videos me jäime teatavasti pooleli seal, kus me olime loonud lihtsa tahkkeha mudeli, jagasime selle tahkkeha koruste tasapindade järgi ära ja seejärel lisasime siia üldised energeetilised seaded ja kasutasime selleks Analyze paani pealt Energy Settings. Ja avanevas dialoogis keskendusime enne kõike Energy Model sektsioonile, lisaks siis ka Energy Model Building Services ja mõistagi ka Common. Nüüd mäletatavasti me sidusime sellele kontseptsioon mudelile tervikuna ühed ja samad parameetrid. Ja ma mõtlen ühe ja sama parameetri all just nimelt siis konstruktsiooni tüüpe. Nimelt kui vaadata siin Conceptual Constructions ja klikida nupul Edit, siis me rakendasime absoluutselt kogu hoone mudelile ühed ja samad parameetrid. Kuid mõistagi on Revit tarkvaras võimalik seadistada erinevad hoone sektsioonid erinevalt. Ja seda me selles videos ka vaatame nüüd. Ma lähen sellest dialoogist välja Cancel ja seejärel lähen paanile Massing and Site ja selle riba päris alguses sektsioonis Conceptual Mass on üks nupukene, mis võimaldab meil vaadata tahkkeha mudelit erinevat moodi. Kui ma siit hüpikmenüü lahti teen, siis on võimalik võtta siit teine valik kõigepealt, mis on meile üsna tuttav. Võtan Show Mass, Form and Flows. Sellisel juhul ma näen tahkkeha koruste tasapindade lõikes. Lähtuvalt siis sellest, mitu parasjagu meie projektis neid oli defineeritud. Nüüd see kolmas valik siit hüpikmenüüst Show Mass Surface Types. See variant on siis koos energeetiliste seadetega Analyze paani pealt, mida siis sai vaadatud eelnevas videos. Kuid lisaks sellele on mul võimalik nüüd selles variandis valida ka erinevaid pindasid. Kui ma hiirega liigun nüüd selle tahkkeha peale, siis ma näen, et ma saan jah tõepoolest valida selle tahkkeha ühe tervikuna. Ja Properties aken võimaldab mul lihtsalt seadistada, et kas antud juhul seda tahkkeha arvestatakse energeetilises arvutuses või mitte. Siin on siis Use Energy Data on linnukesega märgitud. See säte on enne kõik oluline siis, kui me kasutame siin ka olemasolevaid hooneid ja olemasolevaid hooneid me energiaarvutuses ei kasuta, aga neid võetakse arvesse lähtuvalt siis varjuheitmise seisukohast. Kui ma ka hiirega klikin siin kuskil tühjas kohas ja liigun hiirega uuesti selle hoone peale, siis on mul võimalik vajutada tab klahvi ja sellisel juhul ma saan hakata valima nüüd üksikuid pindasid, mis siis parasjagu selle hiire alla jäävad. Selliselt valides, näiteks võtan siit ühe osa katuse pinnast, on mul Properties aknas võimalik nüüd Energy Model sektsioonis seadistada sellele konkreetsele pinnale omaette parameet. Muu hulgas siis Values Real on hetkel siin valik by Energy Settings, ehk siis kasutatakse niimoodi globaalseid parameetreid, aga kui ma võtan siit nüüd by Surface, siis ma näen, et vabastatakse ka ülejäänud lahtrid ja antud juhul ma saan määrata, et sellel pinnal näiteks katusakneid üldse ei ole, panen näiteks 0%. Ja seejärel ka Apply. Sarnaselt on mul võimalik muuta ka selle valitud tasapinna muid seadeid, näiteks Conceptual Construction, kui siin hetkel kasutatakse jällegi globaalseid väärtuseid, siis nüüd on võimalik mul valida siit sellele tasapinnale täiesti omaette soojustuse tüüp. Ja ma panen tähele ka seda, et Revit saab aru, millise pinna ma valin ja lähtuvalt sellest ta annab mulle siis ka siin need valikud, antud juhul siis katusega seotud valikud. Täpselt samamoodi ma saan liikuda hiirega ka näiteks mõne hoone fassaadi peale, jällegi tab-klahvi vajutades saan valida hoone fassaadi tüki ja selliselt mõjutada, et kas näiteks selles fassaadi osas on aknaid või mitte. Sarnaselt eelnevalt näidatud katuse akendele. Values, by energy settings, võtan by surface. Nüüd ma näen siin, et on target percentage glazing. Panen selle näiteks 0% peale. Ja seejärel ikka ka apply nupul vajutada. Ja ka siin on võimalik siis nüüd fassaadile omakorda seadistada parameetrid. Et see osa fassaadist kasutab mingisugust teissugust soojustust. Okei, selliselt ma saan näiteks siis fassaadi ja katuse juures toimetada. Kui mul on võimalik redigeerida ka muid hoone komponente. Näiteks kui ma liigun siin akna peale ja võin vajutada siis korduvalt tab klahvi selleks, et saada endale meelepärased objektid valikusse, seejärel teen kliki. Nüüd on valitud mul aknad ja jällegi saan siis redigeerida siin Energy Model sektsioonis, kus on Conceptual Constructions. Selles hüpikmenüüs näidatakse mulle nüüd filtrina automaatselt aknaga seotud erinevaid parameetreid, mis tüüpi aken siis soojuskoormuse mõistes. Nii et tagasi tulles nüüd seadete juurde, mis on leitavad Massing and Site paani peal ja omakorda siis riba peal nupu Show Mass alt leitav Show Mass Surface Types. Lisaks sellele on ka valik Show Mass Zones and Shades,
Kui ma valin nüüd filtrina selle variandi, siis võib juba aimata, et nüüd me ei räägi mitte enam pindadest, aga tsoonidest või siis ruumobjektidest ka. Ja mida see siis tähendab? Kui ma nüüd hiirega liigun jällegi massiobjekti peale, siis ma näen, et ma saan valida nüüd sõltuvalt sellest, kas ma jagasin hoone ära ka ilmakaarte lõikes. Saan siis valida siit nüüd üksiku tsooni. Ja tsoonide juures jällegi Energy Analysis sektsioonis ma saan valida, et mis ruumobjekti või tsooni tüübiga on tegemist, space type, hetkel kasutatakse globaalsed väärtused, building, aga võin siit siis valida, mis hoone alamtüübiga on siis antud tsooni näol tegemist. No näiteks mingis osas võib olla meil aatrium, mis omab teistsuguseid, soojuskoormuse lähteandmeid, mõnes osas võib olla tööruumid ja nii edasi. Lisaks sellele ma näen ka condition type. Jällegi, kuna me globaalselt oleme määranud siis tervele hoone kompleksile, et seda nii jahutatakse kui ka köetakse heated and cooled, siis on mul võimalik tsoonide kaupa valida, et mingit konkreetset ruumobjekti tsooni ainult köetakse heated, ainult jahutatakse cooled, unconditions ei arvestata üldse soojuskoormuse arvutuses, vented on siis mehaaniline ventilatsioon ja naturally vented only on siis loomulik ventilatsioon. Nii et on siis võimalik valida erinevaid tüüpe ja seda mõistagi siis iga erineva tsooni lõikes. Nii et veel kord, selle video eesmärk oli näidata, kuidas on võimalik loodud tahkkeha juures valida üksikuid tasapindasid või üksikuid ruume, tsoone, selleks, et anda neile globaalsetest väärtustest teissugused parameetrid, nii et saaksime täpsema kuid endiselt kontseptsioon, mudeli, põhise, energiaarvutuse teostada. Ja neid filtreid on võimalik kontrollida siis Massing and Sight paani pealt ja siis Conception Mass ja omakorda nupu Show Mass alt. Me vaatasime variante Show Mass Form and Flows, kus näidatakse siis korruse tasapindasid. Vaatasime Show Mass Surface Types, kus me saame siis näiteks fassaadile, katusele, aga ka akendele, ustele panna erinevad soojuskoormuse lähteandmed. Ja vaatasime ka Show Mass Zones and Shades, kus me siis saime valida üksiku tsooni, ruumobjekti ja seadistada sellele oma ette parameetrid, muuhulgas siis mis tüüpi tsooni ruumiga on tegemist ja kas seda ruumiga köetakse, ventileeritakse või hoopis ei arvestata üldse soojuskoormuse arvutuse juures. Ja see kõige esimene variant Show Mass by Few Settings võib sõltuvalt nüüd projekti tüübist veidi ära ehmatada, sellepärast, et kui ma siin hetkel klikin, siis minu mudel kaob, aga nii nagu ka nimetus ütleb Show Mass by Few Settings, siis siin arvestatakse puhtalt seda, mismoodi on nende tahkkehade või massiobjektide kuva seadistatud meil Few paani alt ja Visibility Graphics. Ja kui vaadata siin avanevas dialoogis Model Categories rida Mass, siis ma näen, et antud juhul Massi ees linnukest ei ole. Kui ma paneksin selle linnukse siia hetkel ja klikin ka Apply, siis ma näen, et minu massiobjekt tuleb uuesti esile. Hetkel võtan selle linnukse uuesti ära, Apply ja OK. Nii et need on need neli põhivalikut, mida ma saan võtta siit Show Mass nupualt. Alati näidatakse siis massiobjekti või tahkeobjekti tervikuna, sellest ka nimetus Show Mass ja lisaks sellele siis on võimalik tag klahvi vajutades valida üksikuid tahkeha alamobjekte. Ja kui need seadistused on tehtud, siis me saame uuesti minna Analyze paani peale, Energy Settings dialoogis me enam ei pea midagi muutma ja saame käivitada lihtsalt uue arvutuse Run Energy Simulation. Need arvutused teostatakse Autodeski serveris, pilves ja tulemusi saame me võrrelda ja vaadata jällegi Results and Compare nuppu alt, kus siis avatakse väike brauseri aken ja saame võrrelda erinevaid arvutusi ka oma vahel. Sellega ma lõpetan ka antud videoseeria, minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.